Here we go. Ni Sport Quiz iyi ni Electro Power Academy. Turi muri sport turi muri sport cyo kuganira n'aba jeune sport. Yego mbabaza utubazo tworoshye. Ubundi utsinda mukubite inote y'igihumbi cyangwa se mu inote y'igihumbi. Utubazo tworoshye byatari. Mbanze nyazane ntaza kujya kuyashaka batsinze nkayabura. Ni inote y'igihumbi ku muntu uraza gusubiza tuno tubazo tworoshye. Twagiye no wa mbere kikunanira cyangwa ugitsinda nguhemba. Kikunanira abadukurikiye musubiza muri commentaire ariko kandi kikunanira nawe tuhereza microphone mugenzi wawe kugira ngo nawe asubize ikindi. Twagiye. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo ni hehe mu Rwanda hakiniwe umukino wa mbere w'irushanwa ry'umupira w'amaguru muri shampiyona y'u Rwanda? Ni hambere mu Rwanda hakiniwe umukino wa mbere w'irushanwa ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ni hehe? Yegereze mikoro gutya nyifashe. Ni hehera. Kibuga ndikibagirwa ariko nzaho ki. Ni mu kahe karere? Akarere kakiniwe umukino wa mbere w'irushanwa rya football hano mu Rwanda. Karere nakunze ariko nzaho kakiniwe. Ni hehe sasa nshaka kuhambwire? Stade Nyamirambo. Stade Nyamirambo. Ni mu karere ka Nyarugenge. Yacishe dusubizaho dukurikiye kuri Electro Power Academy dusubize muri commentaire ariko bivuga kutubwira umwaka uwo mukino wabayemo. Twagiye uri tayari? Tayari. Ikibazo cyawe kirabaza ngo ikipe ya mbere yashinzwe mu Rwanda ni iyihe y'umupira w'amaguru yashinzwe mu uhe mwaka? Inote y'igihumbi. N'umwaka se nawe no kuvuga cyangwa no kuvuga. Urumva nusubiza izina ry'ikipe ni 5. Nushyiraho umwaka irababaye igihumbi. Cyangwa se nuvuga umwaka gusa 5. Nuvuga ikipe igihumbi cyuzure. Kamanze mvuga umwaka. Ni mu uhe mwaka? Uwo mwaka ni muri bene. Ya. Ikipe ya mbere yashinzwe hano mu Rwanda y'umupira w'amaguru. Ndimo ndumva ari nka Kiyovu. Kiyovu Sport. Mu uhe mwaka? Ndimo ndumva ari mu gihumbi kimwe mwaka. Mu gihumbi kimwe mwaka. Byanze abadukurikiye musubize muri commentaire. Hereza mugenzi wawe ugaruka ariko ibibazo birahari kabisa. Twagiye. Subiza icyo ngicyo. Ni equipe ya mbere yashinzwe mu Rwanda mu uhe mwaka? Police FC. Bura yaje mbere kabisa za Rayon Sport, mbere za APR Football Club, mbere za Kiyovu. Twumva njye yaje mbere. Mu uhe mwaka? Muri 2008 gutyo. Muri 2008. Cyamunaniye wowe dukurikiye subiza muri commentaire hereza mugenzi wawe nawe mubaza ke. Ntabwo uri tayari? Ntabwo uri tayari? Geri tayari. Twagiye. Oya kamubaze kuri sport turi muri Sport Quiz. Twagiye. Ni uhe mukino wa football wibukwa cyane mu mateka y'u Rwanda? Icyo nakubwira cyo kiragufasha. Nuko uwo mukino wari gushaka itike yo kujya muri CAN. Muri CAN. Ni uwe mukino. Wunsobanurire umbwire wari umukino uhuza iyi equipe ni yihe? Wari umukino uhuza Rayon Sport. Ambo. Rayon Sport. Iyo Rayon Sport yagiye guhangana na Manchester. Byahuriye he? Byahuriye aho hirya kuri Stade ra. Mbwira stade niba aricyo ndatanguye inote y'igihumbi. Kuri Stade ra. Ndabyibuka hari muri igihumbi kimwe 1993. Rayon Sport ikina na Manchester. Hari za Manchester ebyiri, Manchester City na Manchester United. Yes. Wabivuze neza. Mbwira mani, mbwira nk'abakinnyi babiri bari mu kibuga icyo gihe. Babiri. Harimo uri abitaga Jimmy Gatete yarari ku ruhande rwa Rayon Sport. Manchester wari urimo ni Ndera. Harya Messi yakina. Oya, nagari Messi. Nuze Cristiano Ronaldo. Niko ko mwaka w'igihumbi kimwe 1990 na kangahe harya? 93. Cristiano Ronaldo yarari mu kibuga kiri Manchester United. Bashaka kujya wehe? Ku rundi ruhande hari Jimmy Gatete yakiniye. Rayon Sport. Bashaka itijya kujya muri rushanwa. Muri CAN. Iyo ngiyo. Muvandi kirakunaniye ariko njye bita nkubaza ikibazo cyo. Ariko nagerageje. Uramaturu wasa. Oya. Uzi impamvu yagerageje? Cyangwa igitano. Impamvu yagerageje yavuzemo umukinnyi wakinnye uwo mukino. Jimmy Gatete. Ariko umukino ntago ari uwo nguwo. Ahubwo mbwira byibuze irushanwa rya CAN
ni irushanwa rimeze gute kwihera amafaranga 500 kandi uko twahuye kandi no kuvuga ngo ni umukino uba kandi uri kumva ni icyongereza Icyongereza. ushobora guterura you can gushobora Nibyo kandi bisobanura ngo ni umukino ni match y'abanyafrika gusa match y'abanyafrika gusa bagahurira bakavuga ati duhuriye ari mu cyondo tugiye gukina ariko you can nyine mwashobora yes mu cyondo mu cyondo mwese ni you can umuvandi witwa nde nitwa Tom Thomas okay kino kibazo yakanye Petero Yesu yakanye Yesu kino kibazo yakigusubiza wowe kuri Electropower Academy ntibirirwa ugisubiza ko nyagugisubiza umukino wibukwa cyane bura muri football y'u Rwanda no umukino wahuje u Rwanda na Ghana bashakaga itike yo kujya muri CAN mu mwaka wa 2004 yes bahuriye ari akimisagara ndabyibutse impamvu navuze ko yagerageje nuko namuvandimwe yavuze Jimmy Gatete yari gukina ku ruhande rw'Amavubi ariko Manchester United ntago yari muri iryo rushanwa ubaza kandi kabazo ntaribi ndi tayari kabisa turi muri football ntihagire umuntu umuvugiramo ni ikibazo cyoroshye ntaribi mureka gisubize usubiza ikipe imwe 500 usubiza ikipe ya kabiri andi 500 inote y'igihumbi ni izihe kipe hano mu Rwanda mumbabare mureka bari ugisubiza sibyo ni izihe kipe hano mu Rwanda zikina umupira w'amaguru hano mu Rwanda zifite abakunzi benshi cyangwa abafana benshi harimo ebyiri nimvuga imwe uramadesa senkani ndagwa 5 nimvuga imwe mu Rwanda ako nuvuga ebyiri ndagwa igihumbi mu Rwanda kipe zifite abafana benshi kabisa zikina umupira w'amaguru hano mu Rwanda muri championnat y'u Rwanda harimo Rayon Sport hakazamo na APR yabikoze hano hari abafana ba APR bahari sungu nta n'umufana wa APR uri hano kweli kabisa ufana APR ufana City mukanda tangubaza akabazo kajyanye na City byorohe uragikoze ikipe zifite abafana benshi hano mu Rwanda ikipe ya APR Football Club ndetse n'ikipe ya Rayon Sport kabisa asante sana hereza mugenzi wawe uri tayari nawe uri tayari